Къамел деш ю Маршо радио. ГӀелолан собар а кхачийна, шаьш шайн генаш этӀийна Мордоверчу набахтехь тутмакхаш. Царна иза дан бахьана дацара, аьлла Оьрсийчоьнан набахтин урхалло. Мордоверчу номер 5 набахтехь тутмакхашна етта, тӀехь Ӏазап латтадо цигахь кхобучу нохчийн гергарчара дийцарехь. Трофимов Валерий ву луьрачу хьелашкахь таӀзар токхуьйтучу оцу набахтин коьртехь. Кхелашкахь а, ницкъаллин хьукматашкахь а белхаш бина нах бохку уьйцучу набахти чохь. Гуьмсан кӀоштан Комсомольская юьртарчу вахархочо Вачаев ИбрахӀима дийцира Кавказ.Реалиига хилларг. Карарчу беттан юьххьехь цуьнан вашас Идриса а, кхин шиммо а ирчу аьчкаца шайн гайш этӀийна, набахтин белхахоша шаьш зударий санна хьийзор ву аьлча. Шаьш шайна чевнаш йинчу дархошна гӀо ца дина, йолаелла гангрена. Цаьрца агӀо лоцуш кхин а ворхӀаммо йина шайна чевнаш. Цул тӀаьхьа вигина гайнаш этӀийна итте а дарбан цӀийне. Тутмакхийн гергарчара цӀийца протест яржийнарг итт ву бахахь а, набахтин а, бакъо а юкъаралло бовзуьйту шаьш шайна зе динарш. 15 стаг ву цо цӀе яьккхинарг. Нохчийчуьрчу бакъоларъярхочо Саратова Хедас хаам бира, ша къамел дина тутмакхаш чу эцначу дарбан цӀийнан лоьраца аьлла. Карарчу хенахь тутмакхаш толуш хиларх тоьшалла дина медико, бела а боьлу хӀорш-м тӀе а тухуш. Бела-бен царна хӀун дуьсу, сан къамел хилла оцу набахтехь хан текхна араваьллачуьнца. Дийцарехь, набахтин буьйранчас Трофимов Валерийс ша а етта хьийзабо чубоьхкинарш. Нохчийчоьнан куьйгалхочун гонерчу адамийн бакъонийн кхеташонан цӀарах оха оцу набахтерчу хьелин хьокъехь хаттар дийр ду Оьрсийчоьнан набахтин урхалле. ЗӀене девр ду Мордоверчу диаспорица, элира Саратовас. Номер 5 набахтера цӀий гӀаттам берзанза бу дийцарехь. Бутт гергга хьалха набахтехь хилларг нахала даьлча, цигарчу хьаькамашка телефонаш етта буьйлабелира журналисташ, бакъоларъярхой. Чохь бохкучийн гергарчара бечу хаамца, дӀадаханчу кхаарин дийнахь, кху беттан 20-гӀа де, йиттина рогӀехь арз динчу тутмакхашна. Оцу бахьаница цара а этӀийна шайн гайнаш. И хаам баьржина тӀаьххьарчу пӀераскан, 22-чохь, оцу ханна лоьрашкара гӀо кхачаза бара дархой. Оьрсийчоьнан набахтин урхаллин Мордоверчу декъаца набахтехь лелачу къизаллин хьокъехь зӀене елира Кавказ.Реалиин корреспондент. Набахтешна тӀехьожучара бакъдира бархӀ тутмакхо шайн гайнаш этӀийна хилар. Диснарг дерриг а дацаре дира. 2019-чу шеран зазадоккху беттан 5-чу дийнахь номер 5 йолчу Мордоверчу набахтин гӀуданан изоляторехь, ШИЗО, готтачу чоьнехь а, ПКТ, вал лоцуш бархӀаммо шайн межешна сакхташ дина аьлла дара набахтин урхаллин декъан пресс-гӀоьнчин жоп. Цара бахарехь, хьукматан администрацино низам кхочушдаре шаьш кхайкхича, протесте а бевлла, шаьш шайна зе дина тутмакхаш. Дархошна хеннахь лоьралла дина, уьш хӀинца кхерамзаллехь бу, боху набахтин урхаллин декъо. Буьйцучара шаьш шайна зенаш дина хьаькамашна кхерам тасархьама, таӀзар токхуш лан дезарг ца лархьама. Билгалдаккха догӀу, цӀераш яьхнарш бу набахтера низамаш диллина талхочу тутмакхийн могӀарехь, боху урхалло шен жоьпехь. Цо дийцарехь, кху беттан 20-чу дийнахь Мордоверчу ислам-центрехь вовшахкхетта оцу махкара а, Нохчийчуьра а набахтешна тӀехьожу комиссеш. Цара дийцаре дина Къилбаседа Кавказера болчу тутмакхашкара хьал. Амма Нохчийчуьрчу тӀехьажархоша латкъам бина, шаьш номер 5 набахте ца кхачийтина, шайна ца хаьа муьлхачу хьолехь бу лецна кхобурш аьлла. Кхо шо гергга ду сан ваша луьрачу хьолан баракехь, бурехь, гӀуданан изоляторехь а, ШИЗО, кхобу. Иза чӀогӀа хьийзаво, ши шо хьалха хилла со иза волчохь. Цул тӀаьхьа кхин гайтина вац тхуна. Даима а таӀзар кӀел кхобу Идрис. Цхьа шой кхо бутт бисина иза аравала. Нохчийчохь зуда а, диъ жима бер а ду иза цӀа варе хьоьжуш, дуьйцу Вачаев ИбрахӀима. Идрис цӀенна гергавалор доьхуш, дуккхаза а яздина цуьнан гергарчара Оьрсийчоьнан набахтин урхалле. Амма кхочучу жоьпашкахь боху, 1989-чу, 1991-чу шерашкахь цо милицехь болх бина, цундела Ӏедалан ницкъаллин структурашкахь къахьегначу нехан набахтехь бен иза кхобийла дац, ткъа иштта набахти яц Нохчийчохь. Оцу номер 5 йолчу Мордоверчу набахтехь хан токхуш волчу Аюбов Идрисан нана ю Сайхьат. Цо дийцарехь, кӀант чохь валлочу деа шер чохь цкъа а ца йитина иза цунна тӀе. Стаг верна 18 шо хан токхуш ву Сайхьатан воӀ. Шаьш шайн гайнаш этӀийначийн могӀарехь ву иза а. ГӀело йо оцу набахтин хьаькамо Трофимовс. Зударий санна хьийзор бу лецнарш бохуш кхерамаш туьйсу. Дуьххьара дац цигахь тутмакхаш шаьш шайна чевнаш яр. Хьалхо сан кӀентан куьг кагйира цигахь. Веанчу тӀехьажархочо хаьттина: «Кху куьйга яздирий ахь арз?» Аьчкан неӀара юкъа а Ӏевдина, куьг кагйина. Йиттинера, хьацкъ цӀий а оьхуш, веха Ӏиллира Идрис лазартнехь, леткъа Сайхьат. Мордоверчу набахтера ша мукъаваьлла дукха хан яц, элира Кавказ.Реалица зӀене ваьллачу Нохчийчуьрчу вахархочо Бисинаев Абубакара. Номер 5 набахтехь Ӏийна со. Хьаькамо Трофимов Валерийс ша йиттина суна масийттаза. Ас аьрзнаш дора, царех пайда а болура. Дукха хьолехь набахтера ара ца долуьйту арз. Адвокатехула бен ца кхочу ахь хьажийначе. Ткъа аьрзнаш дийраш даима а санна кхобу таӀзар дечу баракехь я изоляторехь. Набахте бакъоларъярхой баьхкича, аьрзнаш деш хьо велахь, дӀалачкъо лазартне я готтачу чоьне ПКТ. Ткъа хьан цӀе тӀехь йолу бейдж уллу набахтин муьтӀахь волчу кхечу тутмакхна. Цо аьшпаш бутту, ша со а ву, шен дерриг дика а ду олий. Иттаннал а сов ву номер 5 набахтехь шаьш шайн гай датӀийнарг, боху Бисинаевс. Материал кечйина Кавказ.Реалии корреспонденто Михальченко Лидияс.